Fedra i... Wrth gwrs, ti sy bia hwn. Ti'm yn flin efo fi ta? Nadw, y mae yw e am gymryd y gyngor crappy di yn y lle gynta. A dy beth, wedodd Manon bo fi'n catch. Ie, wel, dwi'n falch. Wyt ti rili cael dy wraig di i dy briodi di a'r holl farddoniaeth a'r nonsens a gyd? Wel, licwn ni feddwl bod genna i rhei priodweddau eraill oedden ni licio, ond do, am wn i, dyna sut nes i ennyn i ddiddordeb hi'n gyntaf. Twel, enni neu diddordeb, hwnna mynna i dy broblem di. Mhroblem i? Mae text ladi da yn un peth, ond wyneb y wyneb, so ti byth yn mynd i allu dynnu Nina yn wlyb ywa fel 'a. Pam sa chdi'n... Be sy'n neud i chdi... Yn neud i Nina? Doc. Sa'n dwp. Y peth yw, mae eisiau stopo ware dwli. Os ti'n lico ddi, gwed wrthi'n straight. Mae menwod wrth i boddau da onestrwydd. Ti'n sicr iawn o'n chdi dy hun sydyn? Wel, wy'n catch. A'r peth da Nina yw, mae'n lico straight. Ond di. Di? I ex i John, with a type o foi with yn cymryd y lead, siarad yn blaen, dala sylw pob un efe. Ie, mae'n i. Oedd e fawr fyd, solid, ti'n mod. Dim y teip o foi ti'n moyn cwrdd mewn stryd fach dywyll. Iawn. Peth wy'n trio gweud yw, bydd yn ti dinan. Sut mae hynny? Dai, dwi yn fi fy hun. Dwi'n mynd sut i fod yn unrhyw un arall. Bydd yn ti dinan. Dim ond â bach fwy o hyder, a llai boring. Twel, a'r busnes, Obi-Wan mae'n gweithio doi ffordd.